Wangalizi watukufu, mlolungao harumwa EVM. Ntsosa na salamu, rimnikaoni haina mahala mdjihundrao. Hama de namna mwonao, ridjihundrao hunu Itsundzu ya Mbadjini. Leo de ledjeleo la Miftahu Athumani, ze ndrongoo zahe ngazanisao leo hunu Itsundzu. Yapvo leo ika afdhwali ndje rimoneseni he namna ledjeleo la yanisa. Hama he namna mwonao ngaridjo ndjia rimoneseni ezi habari heli zandisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi tsengwe djitukufu la mila, lalawa harumwa ze ntsanantsa zahe Ngazidja. Kwezi watukufu, wazee wahatru, wajamalifu wa mila, mwalawa harumwa Mbadjini, hususwan harumwa mdji mtukufu wa Male. Watukufu, wazee wahatru, makaimu waho mdji mtukufu wa Itsundzu. Watukufu, mashababi, wanamdji wahe mila, ikao ngwadjihundrao harumwa le tengwe linu, riomba Mwenyezi Mungu itsohale ho djimlifu wahao wadje harumwa le beya linu. Wadzadze hatru, wanashe hatru, mwazingiza ze ntsanantsa zahe le daho linu, ha utria nuru na upvwa zigelegele zirahafu harumwa shuhuli inu. Ho djimlifu wahanyu, neze daraja nyi tukufu za haina mdzima ndanyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiku wa leo, riundro utukufu wa uwaswili harumwa le daho linu, ha hudja rifanye ledjeleo la ada na mila lahe mwana hanyu, mwananyasi siwasaya, Miftahu wa Athumani Mwandjie. Nane bibi mtukufu wahahe, rimdjuwao, bibi mtukufu Amina Jabir. Haizo kwezi watukufu, ho wakati he namna ikao ndo uliyo, karina ushinda rike wale hakuu hakuu, ha ukaya ngasina wazee wahatru ikao wanguha hule hudjiliya pvanu, nasi ngarandzo rifanye ha muhtaswar ze ndrongoo zinu zipvire, zipvire ndro ka Mwenyezi Mungu apvendze, ili wandru wahundre taratibu ya uredjeo makazini ha uharaka. Apvo nge kwezi watukufu, tsiundro utukufu wa uhimisiwa pvanu no wandru ikao ndo walawa harumwa mdji mtukufu wa Male ya Mbadjini, harumwa le daho djitukufu lidjulihanao hainya Mfwahaya. Harumwa le daho djitukufu lambwao hainya Bunambamba, ikao ilo lilo daho lazalwa ye bibi harusi mtukufu mleo, mdzadze Amina Jabir. Apvo nge haizo kwezi, uliho ramba rimisiwa pvanu nele daho ilo, inya Bunambamba, apvo bila shaka mdzadze Amina Jabiri, ngeno wababahe wamzaya, ngeno wadjombahe, ngeno mazimedji wahe, ngeno wanaumahe, ikao ndo warapva le tengwe linu, rangu ndo mdjini Male hata waswili pvanu. Haizo kwezi, ho wakati ye namna uliyo, ngamdjo uriruhusu, ha ukaya ngapvo zindji za hwamba, ngaridjo uziwaswili ka Mwenyezi Mungu apvendze, na ndapvo ridjo kana mumo hata idjumwa, insha Allah, ridjo udja reze mwana uye kemba pvanu ha humtriya dahoni. Sha yo wadjibu kwezi watukufu, hotsonisa ha ufupvi, owababa ikao ndo wazaya bibi harusi mtukufu oyi, wamlela, wambama, hata leo wahima walona furaha ya hudja pvanu wadjo mfanye ledjeleo lahahe, ne mdrume wa baraka wahahe. Handani ngasina mze wahatru, Ahmad Ali Nofumu. Ahmad Ali Nofumu, woyi mbaba, ikao ngena ze djukumu harumwa le daho ilo, woyi nde mbaba, wa bibi harusi Amina Jabir. Wadja uka tsi wa eshe, haukaya ye tsi mndru wa uka eshe, hauka hadjipanga ndro, hadjiimisa ndro, apvo bila shaka, yahundre wananya. Hama ndaye wamhimidi bavuni, haufanya ndjema hama nda zinu. Iyo nde mana ikao ngenda yene mwananya Ibrahim Twaibu. Ibrahim Twaibu wadjau we mengoni mwa baba wa Amina Jabir. Ngapvo wadjau Ahmada Swalihi Mlatamu. Ahmada Swalihi Mlatamu, wao mengoni wadjau no wababa wa bibi harusi Amina Jabir. Wababa wao ngwao wale, ngwao waradji. Sha hama nde namna ikao rizamba, ngarendao ha ufupvi, ili rihundre wakati ha usahilisha no wandzo wahatru watukufu, waroha randzi lo mdji mtukufu wa Male hata ruwaswili pvanu, ili ye masihu yatsidjuwa undro ndziani. Sha bila shaka, ngaridjo ruhusiwa wadjau, rionese ka pvanu bibi harusi Amina Jabiri apvo ngena wadjomba. Eka ramba Amina Jabiri ngena wadjomba, apvo bila shaka ngena ye mdjomba wahe Udhalisa. Udhalisa, woyi mengoni, woyi ndo wadjomba wa bibi harusi mtukufu Amina Jabiri. Udhalisa, wo mdjomba ikao, eka himiliya ndrongoo hama nda zinu, kazidja paro weha, kazidja paro kana mbotro, zo unyongoha ziwaswili, he namna ikao ndo za lazimu ziwaswili. Katsi wa eshe pvahe Udhalisa, hauka apvo pvahe wadjau, hahimiliwa ne mwananya mdjomba wadjau, Iburu Hasani. Iburu Hasani wadjau, mengoni mwa wadjomba wahimiliya Amina Jabiri, haumfenya le turu linu, haumfenya ze ndjema zinu, riomba Mwenyezi Mungu zihundre wabaki pvao ha haraka, insha Allah. Bila shaka, apvo ngapvo mazimedji walo dauni ho. Eka ramba ngapvo mazimedji walo dauni ho, Amina Jabiri. Apvo ngapvo emwananyasi Mmadi Ahmada. Ngapvo mwananyasi Mmadi Ahmada, wao nde mazimedji ikao ngwao harumwa le daho tukufu ilo. Mbaba Tamu, wao mengoni mwa watukufu ikao ngwao harumwa le daho ilo, ha udjomba. Tsi udjomba wa utsokaya udjomba le dzina, sha udjomba ha zitrendwa na fikira, na mwendo ndro, na mleke ndro, na mlekezo ndro, ili ze ndrongoo zinyongohe. Ngapvo wadjau ye mdjomba he, Andhimu Mhudini. Andhimu Mhudini wadjau, wo mengoni mwa wadjomba ikao wahimiliya Amina Jabiri, ngwapangao ze ndrongoo zinu, hauzitiya surwaya, hauzitiya nvu, hauzitiya nvu. Andhimu Mhudini. Andhimu Mhudini. Wandru piya wo ngudjulwa, katsudjulwa, djadjulwa tsena, heze ndjema zahe, no utukufu wahe, ne namna ikao ye udjibaliya. Apvo wadjau, eka riro haya apvo watukufu. Ndo ushinda ridjuwe ukaya, eka ramba rika udja rifanye djeleo la Amina Jabiri na Miftahu, apvo bila shaka, ngapvo bibi harusi, ngapvo bwana harusi. Sha ika haki, watukufu, nitrendeze owanduza bibi harusi, ikao wao ndo wani wakili, niime pvanu, sha bila shaka, eka ramba ngarifanya ole djeleo la Miftahu Athumani, apvo Miftahu Athumani, Male, ngena hao, djapvo itsundzu yalona hao. Miftahu Athumani, we mwana mradji, heze mpande piya. We mwana ikao, rangu Male, ngena handru zahe ha mbaba, ngena handru zahe ha mdzadze, ngena handru zahe hayi mdrumshe wahe. Djapvo itsundzu yalona handru zahe ha mbaba, yalona handru zahe ha mdzadze. Apvo ewa eka riwaswili apvo. Ngaridjo wonesa watukufu wandru ikao ndo warapva Miftahu Athumani. Bila shaka ngarendao ha ufupvi hama namna ikao rizamba. Sha wandru watsidjoelewa ukaya pvanu Miftahu Athumani, oyo hawa itsundzu, sabuzi Miftahu Athumani hazaliwa itsundzu, sha ye maesha yahe ne malezi yahe no hao, hezi trendwa yazonesa zioni hao wandru wazikubaliu, bila shaka zibaki mdjini Male, oha mdzadze hahe ramkubali, ramkubali, ridjo mkubali tsena, mdzadze hahe Mama Nadia. Apvo bila shaka. Mdzadze Mama Nadia, Mama Nadia. Apvo eka ramba Mama Nadia, apvo wahafuha. Mdzadze Mama Nadia, Mama Nadia, wo nde mdzadze mtukufu, yalela Miftahu Athumani, yamrenda Mummale ya Mbadjini, ha zitrendwa, ha nvu, ha makalima, ha udjonesa na zitrendwa hama nda zinu, hata djeri waswili pvanu hama nda pvanu. Ikao mdzadze Mama Nadia uwo, hapvo harumwa kabila ikao, omtso ivumbwa helinu, wanu ngwadjo urambua wo ukweli, kao wandru, wandru ngo hama nda zinu, nana zinu ziwadjisa. Hauka hapvo harumwa efamiyi ambao Warahafu. Wafamiyi Warahafu. Wenya mfwahaya, ngamtsaho samaha ba mze wangu wanu. Hapvo harumwa kabila yambwao Wenya mfwahaya. Wahinya mfa. Wahinya mfa haya. Apvo ndo pvahanu ikao kwezi watukufu. Owababa wa Miftahu. Rowalo mali ya Mbadjini. Rowalo hunu mdjini Ntsundzu. Wamuhimiliya heze mpande zontsi, no Miftahu Athumani yatsikena pvahanu yadjuwe. Iyo nde mana ikao. Eka hunu Itsundzu hahimiliwa ne mze wahatru, mtukufu, mdjamalifu, dhwamana waho mdji wa Itsundzu, dhwamana harumwa Ngongwe, dhwamana harumwa mdji wa Mbwani, mze wahatru mtukufu Alhadji Grand Notable Athumani Mwandjiye. Uwo nde mbaba ya mze Miftahu Athumani. Ikao, eka Alhadji Athumani Mwandjiye hahimi pvanu leo, haufanya zitrendwa hama nda zinu, zinu tsi za mwando, wala tsi za pvili, karina ushinda riwazi ezi nza ngapvi, wala ngariombao Mungu ike zinu tsi za mwiso eka Mwenyezi Mungu hapvendza. Amina. Ngaresheleyao ndro uka juzi, o mfumo rakana unu mfumo wa pvili ndo rahima pvanu rafanya zitrendwa hama nda zinu, haupva hanu hama nda pvanu, hasibabu nde mwana hahe Misbahu Athumani, ikao nde zuki wa Miftahu. Miftahu Athumani hamba uka kana udjuwa pve djuba ho dingoni. Miftahu Athumani we azimia ufanye shuhuli yahe, hamba nge ladhimu, emwa ezuki wangu yafanye shuhuli yahe randzi. Ntsina udjuwa nipve edjuba hangu ho dingoni. Apvo nge Miftahu Athumani, huli mafa mema, mana huli mafa ya mze waho, mana kadja paro zifanya, huli mafa ya ho wadjomba haho, mana kwadja paro zifanya. Wo utrendeza emazuki wao nge wadjudja wadungu pvo dju. Iyo nde mana ikao, eka ramba hunu mdjini Itsundzu, ye mbaba wa Miftahu Athumani Mwandjiye, apvo ndo uka ngaridjuwa uka male tsena Miftahu Athumani, ngena mbaba hahe wa mba manyo, rangu motro ya mlela, ikao ye humkubali kaye nde mwana. Woyi ndo yi mze Ibrahima Mmadi. Mze Ibrahima Mmadi, woyi wadjau, woyi mbaba wa Miftahu. Eka riro haya watukufu. Ngaridjo udja nureka hunu mdjini Itsundzu. Wadjau, Miftahu Athumani ngena mbaba ikao nde ulo pvo dja ndo dju pvanu. Ya mlela, ya mbama, pvahe umuhishimu. Nana nde mze wahe, mze Ali Twaibu, mbaba hatru mtukufu, yalawa harumwa mdji wa Simambwani, ikao ngarimshukuriyao, haukaya hadjo dahoni hunu, kadjadjali sisa ntsini, kadjadjali tiya bunguo, kadjadjali tiya umani, sha hadja halitukuza, haliheza dju, hata ze dalilu ngarizionao. Nde mze wahatru, mze Ali Twaibu. Apvo ngarionao tsena uka eka ridja harumwa baba, eka rivumbwa mbaba Medi Itsundzu, rivumbwa mze Ibrahima Mmadi Male, ridja rivumbwa mze Ali Twaibu, harumwa le daho la Itsundzu tsena, apvo bila shaka ngasina mze Saidi Simba, harumwa mdji wa Male. Ngasina mze Saidi Simba, harumwa mdji mtukufu wa Male, ikao wao ndo wababa wadjau, wa Miftahu, wa Mraba, wa mdjini Male. Navumbulwa tsena Saidi Simba, mbaba Saidi Simba, o mdjini Male, wao ndo wababa wa Miftahu. Tsena tsi ubaba wa hanyo, sha ubaba wa fikira ndjema, na zitrendwa mana iyo nde shasababisha Miftahu ya waswili pvanu leo. Na ukao ngu wababa na wadjomba wa fikira ndjema na zitrendwa ndzema, wa mbali ya ndro, iyo nde mana ya waswili pvanu leo, na zihundro wananya wabaki, wahundre wababa na wadjomba na mazimedji, wa fikira ndjema harumwa ndo wa Miftahu, wadjuwa waswilishe pvanu hama nda pvanu. Iyo nde mana ikao Miftahu eka ramba ngena wababa, apvo bila shaka ngapvo wadjomba. Eka ramba mdzadze wahe, mana Dia Male, mdzadze wahe, almarehemu Hadjira Hali Itsundzu, sha apvo ze mpande izo zo mbili, hena upande yapvo ngeno wadjomba wahe. Ikao tsi wadjomba wa fili, sha wadjomba wa kweli, wa mkubali, wa mrenga, ukaye mdjomba hawo. Watukufu, hauredjei mbapvi ngamdjo msamihi, mana eka ramba ngarivumbwao wababa wa Miftahu, wa hunu mdjini Itsundzu, apvo bila shaka, karidjadjo diwaza mze Ali Mshanguma. Mze Ali Mshanguma, karidjadjo djuwa rimdiwaze. Hafanya msafara randzi ndo masiwani, hadungana ndaye ne mdzadze wa Miftahu, hata waswili hunu mdjini, hahudja wahimilie ndjema dja zinu, watsidjo ndo ambiwazo, hau watsidjo ndo ziona harumwa télé, sha wazione matso kwa matso. Iyo nde mana ikao, eka ridja harumwa wadjomba wa Miftahu. Apvo bila shaka hamwando ngasina ye mdjomba rimdjuwao ho udjimlifu wahatru, mtukufu bwana Darwesh Ali. Darwesh Ali, woyi mdjomba ikao, haina mdjomba mdahoni, naombe Mwenyezi Mungu yambe taratibu, neze baswa, na wandru wa humshangiriya hama Darwesh Ali. Eka rivumbwa Darwesh Ali, upande wa Itsundzu, apvo bila shaka, Miftahu Athumani, ngena Saidi Swaifu. Ngena Saidi Swaifu, woyi mdjomba wahe harumwa o mdji wa Male. Woyi mdjomba wa Miftahu harumwa o mdji wa Male. Eka redjei Itsundzu, bila shaka, eka ramba Darwesh Ali, apvo ngena mwananya ikao ndiye mdunga apvo, ye uwo ndo uwo Musa Ali. Musa Ali, wo mengoni mwa wadjomba wa Miftahu, ikao wadungana ndawo na mdjomba Hamada Darwesh Ali, haufanya Miftahu ndrongoo ndjema hama nda zinu. Eka rivumbwa Saidi Swaifu Male, apvo bila shaka, ngapvo na Hasani Halidi. Hasani Halidi Male, Uwo mengoni mwa djomba wa Miftahu, wambaliya, ikao ngwamhimiliya ndrondrondro, bila shaka ngena mazimedji wahe. Ngarambua ukaya ze shughuli za leo, bila shaka mndru ngurapvwa ni wa baba, ni wa djomba, nane mazimedji. Wao ndo watrende uswafil awal, wapasua haina pvwalo pvwa uhuru, watanga haina ndrazi za utanga, watowa reze mali, reze nvuu, reze fikira. Iyo nde mana ikao Miftahu katsi mtsoshe, katsi wa uka, katsina wandru, Miftahu ngena wandru, ha ukaya ngena emazimedji wahe. Eka ramba ngena emazimedji wahe, apvo handani, ngapvo eshimedji ikao, nde yamiliki le daho linu riliyo pvanu apvaha. Yuparwa. Yuparwa Ali Mshangama, Eric. Eric. Ali Mshangama, Eric. Uwo nde shimedji wa Miftahu, ikao emakati yanu ngudjihundru harumwa entsi ya Ulaya. Paris. Paris. Sha ndo ukaya heze telefoni ne mahadisi, ngiyo sawa hama pvanga sida sina yeho tengoni hunu. Ali Mshangama Eric, uwo nde shimedji ikao, ngo dahoni hunu apvaha, haina udjo pvanu ngumdjiliyo, haina ziro hao pvanu, ngaziro hao heze fikira zahe, ne zitaratibu zahe. Bila shaka harumwa wadjomba, eka tsi ndiwaza mbapvi harumwa wadjomba, sha ngapvo Mwamadi Bonomu, Mwamadi Bonomu, ikao wadja uwo inde mwananya mdjomba Hamada, wo inde mwananya Musali, uwo ndo wadjomba wa Mwamadi. Eric, Ali Mshangama Eric. Uwo nde mbaba, ulo ho dahoni hunu apvaha, uwo nde shimedji, itswa daho, ikao, ngo dahoni hunu apvaha, ngo dahoni hunu apvaha. Apvo nge apvo kwezi, eka rivumbua Maulida Musa, omdjini Mali ya Mbadjini. Maulida Musa, uwo mengoni mwa mazimedji wa Miftahu, walio harumwa Mali omdjini, o Mali ya Mbadjini. Apvo eka ridja rivumbua Ali Mshangama Eric, rivumbua na Maulida Musa Male, kartsuroha Male, kartsuroha Male, Mbaba Nafisa. Mbaba Nafisa Dima. Mbaba Nafisa Dima ya Mbadjini, uwo mengoni mwa mazimedji wa Miftahu. Apvo bila shaka ngapvo na Ali Mwengariye. Ali Mwengariye wadjau, uwo mengoni mwe mazimedji wa Miftahu. Bila shaka, eka nda hunu mdjini, Miftahu ngena mazimedji wahe. Ngena mazimedji wahe, ha ukaya, baada ya rivumbua Ali Mshangama Eric. Ramonisani ndro kande mndru yamiliki le daho linu pvanu apvaha inu. Sha wadjau, ngasina Said Comorien. Said Comorien ikao wadjau pvahe ngudjihundru harumwa entsi ya Ulaya, sha pvanu yaliyo ngudungo ze ndrongoo zinu, ntsanu ha ntsanu, ikao wo inde mdrume wa Bibi Samra. Wo inde mdrume wa Bibi Samra, Said Comorien. Wadjau ngasina eshimedji, wadjau we ulikao ngo dahoni hunu. Emazimedji wa Miftahu pia, wanu ngwao harumwa ze ntsi za pvondze, ama eziungo nde zilo iho sha ze roho, ngasi pvanu ndasi nao nane zitrendwa, ha uka haina rambao, haina rifanyao, ngaritangao pvwadzima ndasi nao. Wo inde mana ikao ngapvo Ali Abdillahi. Ali Abdillahi wo mengoni mwe mazimedji wa Miftahu. Ikao mengoni mwe mazimedji walo dahoni hunu. Ali Abdillahi, Ali Abdillahi. Emakati yanu ngudjihundru harumwa she isiwa sha La Réunion. Na Eric Karasi na Ali Abdillahi. Ali Abdillahi, ye tsi mbungufu, ye mwana mtukufu, ye mwana ikao hadja daho djitukufu, bila shaka harumwa shughuli ntukufu wa manda inu, ngena fumvu, na oka avumbulwa, tsi za unyanyara, tsi za ubandaya, haki avumbulwa hadjiku. Ali Abdillahi. Iyo nde mana ikao. Ali Abdillahi. Ali Abdillahi. Sha pvo ngaridjao tsena, mana ngaridjao ka Miftahu woyi, wanashe wahe, Mnyezi Mungu hamdjaaliya ndro, hazaliwa ndro, hatsunguwa mazimedji watukufu, wa urahafu, wendza fikira ndjema, apvo bila shaka kadjo ka mbungufu. Iyo nde mana ikao, ngapvo wadjau eshimedji wahe Ali Muhamadi. Ali Muhamadi yalawa harumwa mdji wa Kobe ya Mbadjini. Ali Muhamadi hatsindze piye, hawaswili pvo ntsi dju pvanu ngasi ndasi naye pvanu. Ye mashuhuli yanu. Mbaba Nasimu. Ali Muhamadi ngasi ndasi naye harumwa shuhuli izi. Eba ngaridjo udjuwa ridiwaze. Mwanashe wahao ikao, haina wambao, haina wafanyao, bila shaka wake karibu nao. Wende mwana ma mwanashe wangu, Djumwa Abdu. Ikao unu Itsundrushi umdjuha Djumwa Mtsantse. Yo parwa Djumwa Abdu. Wende mdrume wa Nasuria. Wo mengoni mwa mazimedji ikao, warapva Miftahu. Rimridhi, rimridhi, Djumwa. Apvo nge haizo kwezi watukufu. Tsi owazee wangu wandruma pvanu, wanambia nike mfupvi, ama bila shaka ngaridjuwa ukaya, mengoni mwa wazee, mazimedji, walo dahoni hunu, apvo bila shaka ngapvo mzee De Gaulle. Ngapvo De Gaulle yalawa harumwa mdji mtukufu, kapitali ya Ngongwe, harumwa mdji wa Dembeni. Apvo bila shaka kadjo djuwa yarandziwa. Ngapvo Saidi Mdohoma. Ngapvo Saidi Mdohoma. Ubaye. Mbaba Zaza. Wao mengoni mwa wandru ikao wahimilia ze ndrongoo zinu ha undro. Sha ngaridjo karadhi. Mana wazi wangu wandruma pvanu, ne ili natrende nadjitamka pvanu, tsionesa ukaya ngaridjo ka wafumi mbapvi. Bila shaka linu daho lilo de, lilo tradji, lilo na wandru watukufu, lilo na wandru ikao, hena mdzima udjo ka uvumbulwa apvo. Mndru kanya unyanyara ha umvumbua, sha Mungu djo subuti yapve uso tengo ya mvumbue, heze twabia ndjema zahe, heze swifa ndjema zahe, sha ngamdjo mkalia radhi watukufu, mana omuswanifu wa heze ndrongoo zinu, ngizo no wakati ladhimu zambwa, ngizo no wandru waladhimu wadje wazambe wadjau tsena, sha amma ndo ukaya, ngasina wazee wahatru, mazuki watru, ikao ndo wenyi ze ndrongoo zinu, sha ngwaisheleao pvao, e maudu yahao, mana mwanadamu ukaya, mwanadamu uroha. Iyo nde mana ikao pvao, ngwaripangao, rido tsengelea mbapvi harumwa ze ndrongoo zinu, ili eshelee maudu yahao. Apvo nge apvo hauji mdifu kwezi watukufu. Kabla raredja para, e ulo ne jukumu ya hele djeleo, yadje yanisoronisa ezipaya zahayo namna zilio, hami binafsi, ngamrengo shwabaha shinu. Nitsahe samaha usoni mwa le tengo djitukufu linu, ukaya eka makalima natekeleza pvanu, haina idjo kaya nyongoha, ya djandro, yao yambwa ni wandru ikao ndo waniwakili wanihimisa pvanu. Eka ngapvo laweha, ladja he namna ikao tsi ndo ladhimu, ngamtsaho samaha usoni mwa tengo djitukufu wazee wahangu, mana wao tsi ndo waniruma, tsi ndo wanamba nambe iliyo, sha wo ndo ulime wahangu, ndo wapvereha nayi, na utsaha samaha, na mi ngamuamini, ka ngamdjo nikubaliye samaha iyo kwezi. Apvo nge apvo e makati yanu, ngaridjo henda na udunga namna ikao nde le djeleo la kana. Handani kwezi watukufu, unu mdjini, wahe ndola ya mdji, si karidji ubwa le djeleo, redja kaye ndola ya ho mdji wa Itsundzu itolwa. Niyo ndola ya mdji ya Itsundzu hunu ikantsi, ha riali 350. Bila shaka, zira 350 izo, zo kawaida zirohe, zindjiye harumwa o mdji wa Itsundzu. Rangu ndo una mdji, rangu ndo wandru wadzima. Apvo nge apvo, izibakia, e namna 350. Ngaridjo uroha djumwa, pvo tasi, pvo ridjo kana muo, ridje ritse mwana dahoni, 350 izo ngaridjo uroha. Watukufu, kabla ya nisolise zipaya zinu. Le tengwe la bwana harusi. Le tengwe la bwana harusi, riali 60. Le koho la mbaba, le koho la mbaba bwana harusi. Riali 32, le tengwe la bwana harusi. Le koho la mbaba bwana harusi, riali 20. Marahaba. Marahaba. E mahatwibu, riali 60. Mashallah. Wafoma mdji, waho mdji wa Itsundzu, e ntsole yahao riali 30. Wafukara handa, waho mdji wa Itsundzu, riali 20. Mfukara handa, riali 20. Mna ikofia, riali 10 na mfukara. Bala djumbe, riali 13. Le daho djitukufu la Rizimbe, la hunu mdjini Itsundzu, riali 30. Rizimbe, le daho la Rizimbe. Riali 30. Ye mdzadze wa pvili, Maulida Bonomu, riali 20. Le daho la Yesha Wendza Baraka, ikao linde le daho la Pvwa Mbaba Miftahu, riali 30. Yesha. Owazali, ondo wazali wa. Le daho la Samba, riali 25. Wa Samba. Le daho la Daula, riali 15. Daula. Apvaha ngarindjiao na uelisa emiraya ho mdji wa Itsundzu. Omraya wa Darsada, razi 15. Darsada. Omraya wa Katwari, riazi 10. Katwari, razi 10. Omraya wa Barakani, razi 6. Barakani, 6. Omrambwani, razi 5. Mrambwani. Emdzadze mtukufu wa Miftahu ikao inde mdzadze ulio na embaba apvaha, Madamu Athman Mwandjie, mdzadze wa Samra, razi 3. Nde mdrumshe wa mdjomba ulozo, Madamu Darwesh Ali, razi 3. Owanashe wa mbaba Miftahu, mze wahatru mtukufu Athman Mwandjie, owanashe wahe, wahe le daho la Esha, razi 10. Wandru wanawashe wa mbaba bwana harusi, wa Samba, razi 8. Owanashe wa bwana harusi, owadzadze, wandru wanashe wa bwana harusi, sha, ndo udzadzeni. Razi 12. Wanu ndo wanashe wa bwana harusi, o ubabani, wa baba, Athumani Mwandjie, razi 10. Razi 10. Marahaba. Owana wahe mtukufu almarehemu Alhadji Ahamada Mwandjie, ikao nde zuki wa mbaba Miftahu. Owana wa Ahamada Mwandjie, razi 10. Nike, nike, nike. Bo yabo. Ye hirimu ya bwana harusi. Mashallah. Wazugua. Wazugua watukufu wa baraka. Wao yabo. Riombo Mungu maudu wake wandru wadzima pia utukufu wao. Razi 4. Apvaha ngarendao harumwa emisihiri. Msihiri wa djumwa. Razi 4. Nike, nike, nike. Omsihiri wa djumwa wa zamani, kawa pvaswa amba ndo msihiri wa mbwani. Razi 2. Omsihiri wa hari, ikao ndo msihiri wa mze wahatru, almarehemu baba yahatru mze Mwandjie. Razi 2. Omsihiri wa pareni, ikao ndo msihiri wa fundi wahatru, almarehemu Shihali. Razi 2. E domino ya Itsundzu, razi 2. Ha, Miftahu woyi mndru wahe maendeleo yontsi pia, inde mana ikao tsena. Hatsaha ye parabole ya Itsundzu ido henda, haitolea razi 2. Omsaada wahe sheitanda sha utio wafu wahatru, razi 2, haweshele yakaisho kashisho na tabu. Owatsimbi wa Itsundzu, razi 2. Itsundzu Info. Itsundzu Info, razi 2. Ulanga. Wo ulanga wa Itsundzu, razi 2. Wo ulanga. Wo ulanga tola, mwenye tole mutobala. Watukufu, ngari sabiki uritsaha ze samaha. Mana mwana hatru yakara zeze enveloppe pvanu, ngapvo enveloppe ikao. Iyo nde yakao ladhimu ike ikao dju. Ye utsupvo wa mdzima, haundra na bahati mbi, ika hambwani. Sha tsi dharau, tsi upvendza hahe, mana inde le enveloppe yakao ladhimu ike ika itrende iroha handani. Baada ya ledjeleo la Itsundzu liroha. Inde enveloppe yaho wazee wahatru watukufu waho mdji wa Male ya Mbadjini. Razi 10. Razi 10 ngo pvanu kwezi. Raha Akubu Male. 2. Nde mdrumshe wa Amiri, Thani Muhoma. Zizidi. Ngaridjo samihilana, mana wadjau mtsahu, ye mndru wa pvo place. Eka hadja hunu mdjini, eka hadja urwa hunu, ba ngwange garini, raidja kantsi pvo place. E place ya Itsundzu zizidi. Mari. Marisho Ahmada, ziwizili. Marishi. Shifa. Shifa. Shifa ula wali wa ibada, ziwizili. Arishi Ahmada, ziwizili. Ummi Ali Mwandjiye. Ummi Ali Mwandjiye. Darsada. Madjawadi. Madjawadi, ziwizili. Amina Ahmada Mhidjayi. Amina Ahmada Mhidjayi, ziwizili. Masultwani. Masultwani Ahmada, ziwizili. Hadidja Ibrahim. Hadidja Ibrahima, ziwizili. Hadidja Ibrahima. Mari Ibrahima. Ziwizili. Madame Ali Mlamali. Ziwizili. Madame Ali Mlamali. Ziwizili. Mashabani. Mashabani. Ziwizili. Mashabani. Masuma. Masuma. Ziwizili. Maulida Hassani. Ziwizili. Ma Ibrahima Shamasi. Ma Ibrahima Shamasi, ziwizili. Jamila Mohamed Twahiri. Jamila Mohamed Twahiri. Jamila Mohamed Twahiri. Ziwizili. Ewa, arni kene kene. Masalima. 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 Tsanganya nabo mne. Masalima. Tufa. Tufa Muridi. Ziwizili. Manasi. Manasi. Ziwizili. Maabu. Maabu Madi. Maabu Madi. Ziwizili. Maabu Madi. Maabu Madi, Maabu Madi. Asmini wa Ali Mlamali. Asmini wa Ali Mlamali. Ziwizili. Fatumia Hamidu.